Okay. I think it's recording. Yeah. It's recording. Bueno, pues llevo media hora quitando hielo. You might want to just back it up a little bit, and then you can get to the front of the car. Y haga más peso. Luego lo moveré un poco hacia adelante y hacia atrás para que se caiga y se vaya moviendo. Quitarlo de aquí y ponerlo en otra plaza que esté sin nieve. Y en eso consiste. Llevo media hora apartando y haciendo. Primero quitarle la nieve de la puerta para poder entrar y luego por parte de los laterales y el recorrido que hay que hacer ahora para sacarlo.